Komið sæl. Við erum hér fyrra á ferðinni en venjulega vegna leiks íslenska karla landsliðsins í knattspyrnu við Liechtenstein sem hefst klukkan 18:45. Þessi fréttatími verður einnig í styttra lagi en við bjóðum upp á lengri fréttatíma klukkan 10 í kvöld. Við náum þó að fara yfir nokkrar fréttir fram að því og byrjum á þessari hér. Sóttvarnalæknir vonar að hægt verði að kveða fjórðu bylgjuna niður á næstu tveimur vikum. Hann segir fullt tilefni til bjartsýni þrátt fyrir smit utan sóttkvíar. 8 greindust með kórnuveruna innanlands í gær. Þar af voru 5 utan sóttkvíar. 1 smit greindist á landamærunum og 1 er á spítala vegna COVID-19. Fleiri hafa ekki greinst utan sóttkvíar síðan í desember í fyrra. Ákveðnar vísbendingar eru að þessi hópur gæti nú verið vaxandi. Það óljóst hvort og þá hvernig utan sóttkvíar smitin tengjast. Rakning stendur yfir og auk þess að vonast þess að raðgreining varpi ljósi og hugsanleg tengsl. Engin smit hafa verið rakin til gosstöðvanna. Þrátt fyrir smitin í gær sóttvarnalæknir býsna bjartsýnn. Hann segir útlit fyrir að bóluefnaframleiðendur bæti í á næstunni og meira efni komi til landsins. Þá fagnar hann nýjum reglum heilbrigðisráðherra að börn verði skimuð á landamærum, fólk með bólusetningavottorð prófað og fólk frá dökkrauðum löndum sent í farsóttarhús. Vissulega ástæða til að vera bjassýn. Við erum í svona byrjunin á þessu núna. Við höfum ekki verið að bíða eftir að faraldurinn eða smitin fari að blússandi siglingu í samfélaginu eins og hefur gerst áður. Og ef allir fara gera eins vel eins og menn hafa gert fram að þessu, þá hef ég fulla trú að okkur takist þetta á næstu tveimur vikum, en auðvitað verður það bara komið í ljós. Lögreglan hefur takmarkað aðgengi að gosstöðvunum til að stýra mannfjöldanum betur. Svæðinu verður lokað klukkan 6 á kvöldin og allir þurfa að merkja bíla sína með persónuupplýsingum. Meira en 30.000 manns hafa nú gengið upp að gosinu. Í dag 13. dagur túristagossins í Geldingadölum sem hófst föstudagskvöldið 19. mars. Beint streymi hefur verið á rúf tveimur frá gosstöðunum síðan og hafa flestir ef ekki allir Íslendingar séð hraunflæðið í einhverri mynd. Ferðamálastofa setti upp talningamæla við gosstöðvarnar 20. og 4. mars, daginn áður en hertar sóttvarnaraðgerðir tóku gildi með 10 manna samkomubanni. Þann dag komu tæplega 4.800 manns að gosinu. Daginn eftir komu 1.300, svo 3.100 og daginn eftir það fóru rúmlega 1.000 manns. Á sunnudag var slegið met þegar rúmlega 5.600 manns sáu gosið. Það fór svo niður í 2.600 og í gær var líka fjölmennt tæplega 5.200 manns. Á einni vikum höfðu því 23.550 manns farið að eldgosinu í Geldingadölum, en líklega eru þarna einhverjir taldir sem hafa farið oftar en einu sinni. Fréttastofu til dæmis kunnugt einn sem hafi farið 14 sinnum og kvöldmataleitið virðist vera vinsælast í tíminn. En ferðamálastofa byrjaði ekki að telja fyrir 5 dögum eftir gos og mikill fjöldi hafi þá þegar lagt leið sína að gosinu. Þannig má gera ráð fyrir að tæp 10% þjóðarinnar hafi farið upp í Geldingadali nú þegar. Lögregla, sjúkraflutningafólk og björgunarsveitir þurfa ekki einungis að huga að fólki sem slasa sig eða verður fyrir óhöppum, heldur þarf sömuleiðis að huga að sóttvörnum. Það eru 2 metrarnir, spritið, grímurnar og allt það. Lögreglan á Suðurnesjum ákvað í dag að stýra umferð að gosstöðunum yfir páskana þannig að þær opna klukkan 6 að morgni og loka 6 að kvöldi. Formleg rýming hefst klukkan 22. Allir þurfa að merkja bílana sína með nafni og símanúmeri og það bannað að stöðva ökutæki á Grindavíkurvegi. Lögreglan segir sömuleiðis fjarstæðukennt að hefja gosgöngu frá Grindavík. Ef í óöfnistefnir, eins og í gær, verða mannaðir lokunarpóstar á gatnamótum Reykjanesbrautar og Grindavíkurvegar, Suðurstrandavegar og Krísuvíkurvegar og inn á Krísuvíkurveg. Hátt í 4.000 létust úr COVID-19 í Brasilíu í gær, fleiri en nokkru sinni fyrir á einum sólarhring þar í landi. Fjórðungur allra smita í heiminum greinist þessa dagana í Brasilíu. Mikill viðbúnaður nú við landamæri frönsku Guayana, nýlendu sem liggur við Brasilíu. Ástæðan sú að Brasilíubúar sækja í auknu mæli yfir til nágrannaríkisins þrátt fyrir ferðabann. Í frönsku nýlendunni stendur nefnilega öllum fullornum til boða að fá bólusetningu. Bólusetningu sem svo margir Brasilíubúar þrá. On a été surpris il y a pas longtemps donc par un afflux massif de brésiliens et là on a sorti tout ce qu'on a pu sortir sur l'eau, nous sommes à capacité maximale, on n'a plus rien de réserve et donc les jours de vaccination on sera présent le temps qu'il faudra. 3.780 létust úr COVID-19 í Brasilíu í gær, fleiri en nokkru sinni fyrir á einum sólarhring.
tugir þúsunda smita greinast þar í landi á degi hverjum. Fjórðungur allra ný smita í heiminum greinist í Brasilíu þessa dagana. Og faraldurinn hefur margvísleg áhrif, atvinnuleysi og fátækt eru meðal fylgifiska. Sífellt fleiri þurfa á aðstoð að halda til að eiga til hnífs og skeiðar. Isso começou com 50 quentinhas, mas já chegou a atender aproximadamente 1500 pessoas dia. Então o projeto está aqui há 9, 10 meses, mais ou menos, e já teve número muito mais alto de doações, também de voluntários. E infelizmente esse número, como se estendeu muito a pandemia, esse número baixou, tanto de doação quanto de voluntário. A situação, se não fosse aqui a igreja dando essa comida, eu não sei que porra, como eu ia comer agora? Eu tô duro, não tenho dinheiro, cara, entendeu? Skírdagur á morgun og annað árið í röð verða páskarnir öðruvísi en venjulega. Forstöðumaður skíðasvæðisins í Hlíðarfjalli segir vonbrigði að brekkurnar verði lokaðar annað árið í röð. Páskarnir í fyrra, fólk slaufaði utanlandsferðum, frestaði veislum og ferðaðist innanhús í takt við hljómfögur tilmæli yfirvalda. Einhverjir fór út úr bænum, en umferðin var ekki svipur hjá sjón með við árun á undan. Gönguferðir og hjólatúrar voru helsta dægradvölin. Nú eru aftur að koma páskar. Takmarkanirnar eru svipaðar, smitin eru færri en í fyrra, útbreiðslan minni, en að vísu komið nýtt veiruafbrigði sem næstum tvöfalt meira smitandi. Við kunnum meira á þetta, en að móti kemur að það kannski þreita, meiri þreita í fólki. Ólíkt því sem var í fyrra, þá það ekkert á móti því núna að fólk fara á milli landshluta? Við erum svo sem ekki að mæla með því heldur, en við erum alveg skilning á því. Ef fólk var búið að plana sumarbústaðferðir og annað, þess áttar að hérna, það geti haldið sínum plönum, En við viljum bara minna fólk á þá að svona gera ráðstafni þannig að þurfa að hafa sem minnst samskipti við aðila á staðnum. Fólki ráðlagt að birgja sig upp fyrir brottför og vera svo bara í bústaðnum. Páskarnir eru uppgripstími hjá skíðasvæðum og nú verður lokað í brekkunum annað árið í röð. Skemmtilegasti tími ársins til þess að vera í starfsemi með skíðasvæði og þú veist, gífurlegu fjöldi sem að kemur inn á svæðið og hérna, upplifunin er frábær þegar verið er gott. Er þetta mikið vonbrigði? Já, þetta bara gríðarleg vonbrigði. Sjúkratryggingar Íslands þurfa alltaf 700 hótelherbergi fyrir fólk sem hingað kemur frá skilgreindum áhættusvæði. Nú þegar búið útvega 400 herbergi. Frá með morgundeginum þurfa þau sem koma frá þessum svæðum að vera í sóttkví í farsóttarhúsi á milli fyrstu og annarar sýnatöku. Ráða þar töluverðan fjölda fólks meðal annars á hótelunum til þess að sinna þessu verkefni. Á stærsta hótelinu, Fosshótel Reykjavík, þarf hátt í 100 starfsmenn. Það mönnunin flóknust en þar kemur auðvitað Rauðukrossinn öflugurinn og bæði að ráða til sín starfsfólk og fá til sín sjálfboðaliða og þau annast sjálf þjálfun þessa fólks. Og þetta auðvitað það sem að kannski takmarkandi þátturinn, frekar heldur en húsrýmið sjálft. Rússneski stjórnarandstæðingurinn Alexei Navalny tilkynnti í dag að hann yrði í hungurverkfalli þar til hann fengi læknisaðstoð vegna bakverkja og máttleysis í fótum. Hann situr í fangelsi og afplánar 2.5 árs dóm fyrir brot á skilorði þegar hann var fluttur meðvitundarlaus eftir eitrun frá Rússlandi til Þýskalands síðasta haust. Hann krefst þess að utanaðkomandi læknir sem ekki á vegum yfirvalda fái leyfi til að vitja hans. Navalny greindi frá í síðustu viku að fangaverðir vektu hann 8 sinnum á hverri nóttu til að ganga og skugga að hann hefði ekki flúið. Og þá að veðri. Já, komið sæl. Páskahátíðin, hún byrjar á vestlæri áttlíkt og hefur verið hjá okkur í dag og það þýðir að það milt á landinu og sérlega bjart fyrir austan. Það mun rigna víða hér vestalands í nótt og í fyrramálið en þegar líður á morgudaginn að þá mun nú smá saman dragur úrkomunum við sjáum hér klukkan 3 eftir hátíð á morgun og þá eru úrkomu lítið vestalvert landið. Sjáum svo að háma sita hérna 10-12 stig hér fyrir austan. Þetta sem morgudagur, skýrdagur og föstudagur langi verið svona nokkuð svipuðum nótum með allan að bjart og hlýtt austavert landið en það verður suðvestan strekkingur yfir norðvestur hóðni landsins og það getur hæglega slegið í stormin allan að staðmyndu. En við skulum fara betur yfir þetta síðar í kvöld.
Og hér lýkur þessum styttri fréttatíma. Við minnum á að aðal fréttatími kvöldsins verður klukkan 10 í kvöld. Verðið sæll.